Y bon dia, bon dia, querido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora. Radio Delta Educativo 92.7 FM. Y bon dia, bon dia. Bo ta sintonizando e programa tan gustá di tur djabièrnè. Nos ke sa homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ta duna nan aporte pa adelanto di nos komunidat. I awe-meinta esun ku ta papiando ku bo ta bo sirbidor Angel Barzi. Naturalmente ke smile. Esei un por falta. Mi ta un hende alegre, positivo, yen di animo, yen di optimismo. I by the way, mi kisa tur hende sa esei ondertussen. I awe tambe nos keri manda un saludo pa nos director, Dòkter Aishel Isenia, nos flamante director. A permití nos un espacio den su programacion. Y hunto cu nos awe meinta nos tin e simpatica presentadora number uno di momento, e cantante cu e voz, si, cristalina, e voz inocente, e voz cu tur hende ta admira, ya, e simpatisima y keredisima Gerda, bon mucha, today e ta bon mucha bo sa. Oyentenan un felis djabierne ku Dios bendiciona kada un oyente balioso, fabuloso y exitoso di di Radio Delta na un manera ya laga nos bisa abundantemente riba e gran djabierne aki. Ruman Barsi. Ablief. Ora bo scucha bon. Ora bo ta den exterior no sintando den un taxi bayendo bo hotel con bo ta verwacht e servicio di e chauffeur di taxi? Bon, naturalmente e mester ta amabel. Aha, amen. Mi tambe pensa esei. Prome kos, no? Amabel. Pa mi haña konfiansa. Laatste bes mi a bai afó, mas mi a yega mardugá. Mi kon prome bes mi a yega e lugá. Mi di, no, mi ta sinta patras, mi sinta dilanti. Anto bo so? Mi so. Sí, ma e ta importante, no? E ta importante, sigur. Mane bo ta bisa pa bo haña konfiansa, e konfiansa pa bo sinti bo, ami ta bisa kon sinti bo safe. No, makina bo, mi a yega un ora i mardugá den un pais pa promé bia mi so. Leu aya. Leu aya, ya. Anto Un hende ku drenta outo di un hende ku mi konosé. Juist. Anto bo ta kuminsá bo ta tende yen historia ku e di Latinoamerika ku ta kosnan ku a pasa den pasado. Sí, sí, sí. Tur antenanan ta kuminsá funshoná e ora ei. Mi ta kaya bo, mi a kuminsá na hasi mi orashon. Klaro, Mi klaro. orashon di Dios yuda mi Sí. pa e meneer aki ba mi Mi hotel. Caminda bo tin cu yega. Caminda mi tin cu yega y no otro. No. Y gracias a Dios a bay bo. Sí, no, e ta importante, e ta importante. E ta sigur importante, sí. Sí. Te prome eigenlijk bo ta dal den dje un manera. Te ta, juist, ke si mene, e ta representa e pais. Asina mes, sí, sí, E prome, kiami cos cu bo ta, bo ta encontra, no? Ya. E prome contacto humano cu e pais. Sí. Riba nan suela. Corecto. Es decir, di dje ta depende hopi cos. Sigur, sigur, sí. Sí. Anto, ya, awor e Ruman Barsi bisa algo importante tambe. Ya, bo a cuminsa haci oracion, ta berdad? Sí, eigenlijk Si bo wak bon, bo bida ta den su man. Den Dios su man. Den Dios su man i den man di e taxi chauffeur tambe. E momento ei, si, claro. Si, ta Dios so por scapa bo fei dje, si, si ta, si tin algo robes. Correcto. Si. Ta p'esei mes, laga nos zona e lema di aña. E lema di aña, si. Hopi importante tambe. Asina. Uno, dos, tres, den aña 2023. Ku Cristo Jesus na kabes. Dimes, Nada no por bai robes. Victoria! Asina Esei pidi tambe nos brinca den Victoria. Victoria, si. Anto, ya, nos invitado tambe a tene e tende e lema di aña. Ah, wel, si. Si. Y awe meinta. El a aprob'é. El a aprob'é, e ta smile aki. Y awe meinta nos tin hunto cu nos un persona sumamente importante cu ta cara di nos pais, principalmente ora cu e turistanan bini Corsou, ya. Anto e turista bini nos a bisa ora ta entrega su confiansa, su bida den man di e persona aki cu ta e prome hende cu ta topa contacto, cu ta por bisa, si, ya, cu ora e sali aeropuerto nan ta entregue, tuma. E manera ki ta entregá, enkargá pa hiba bo bo destinashon sano i salvo. Ya. Anto e ta un embahador, ya, e ta un tarea, un trabou responsabel, e ta un trabou di honor. Bo ta representante di bo pais, ya. Ta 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 di dje e persona ei ta dependé Ki bista e persona ta haña, ki imprenshon e persona ta haña di bo pais. Ya? I awe meinta nos tin huntu ku nos un embahador di turismo, ya, un meneer, ya, ku ta enkargá pa duna konfiansa na e turistanan ku bin Kòrsou. Ya, i pa hopi aña. Pa hopi aña, e tin 30 aña dunando, prestando su servisio. Sigur mi ta mas ku 30 aña. Mas ku 30 aña. Awe si, 30 plus. 30 plus. I awe nos tin huntu ku nos e tan konosido, si, i kerido taksista, si, señor Hector Henriquez. E beso ta falta. Huntu ku nos awe meinta señor Hector Henriquez si ku ta bai representa nos awe meinta dignamente ya komo e chauffeur e ta bai duna nos hopi informacionnan balioso e tin 30 aña di experiencia ya den turismo i nos por siña hopi di dje awe meinta ma mirando ku nos turismo Ta un dje pilarnan mayor di nos ekonomia. Awor aki sigur. Awor aki sigur. Ku nos no tin isla. Mi ta kere ta e number uno aktualmente awor ku isla ta será. Si. Turismo ta e pilar number uno di Kòrsou. Yes. I e ta kresiendo, ya. I p'esei ta importante pa Nos kerido oyente, awe bin ta presta atencion, ya, nos por sa den ki direccion nos pais ta moviendo awe meinta, ya, cu su economia, cu su turismo, kico nos por spera, kico ta e caso awor aki, con e cosnan ta sinta den otro n'e momento aki, ya, y kico ta e proyeccion pa futuro, ya. Ya, kiko ta e perspektivanan? Nos ta bai haña informacion awe di un persona, the man on the street. Si? Bon bini. Danki señor Hector pa a acepta nos invitacion awe meinta. Si, pa, si, si, pa ta nos invitado pa bin duna nos un entrevista awe meinta, un balioso entrevista. Masha masha danki. Bon bini, no ta un honor pa nos. Danki. Bon bon dia na tur oyente, bon dia na staf di Radio Delta y danki pa e invitacion y danki meneer Snijders tambe cu a bisa mi bini paso e ta mucho yong anto mi ta sucede como trinta y pico aña den e trabou y nos ta ey pa duna e servicio na e multitud y e radio y tur nos oyentenan. Masha masha danki. Pa nos ta un honor. Promé ku nos sigui e pregunta, ken ta señor Hector of Hector Henriquez? Bon, laga nos bisa asina aki, mi tin 34 aña den e trabou. Mi a kuminsá na 86 den turismo. 86? Ora mi a kaba, ya, mi tabata traha feyon, mi a bai mi skolnan. M'a kaba skol pero ègt nunka mi no ker a trapa hende, m'a trapa mi mes semper ku m'a traha ku mi tata. Dus ya mi tata fayesé m'a take over. Despues m'a kambia tòg den e negoshi bin den turismo. Na 86 m'a kuminsá ku turismo di scooter. Sí, laga no un momento asina. Meneer ta papia di meneer su tata, es desir e kompania na. Caracas Baaiweg ei, pasobra si un hende tende Hector Enriquez, nos ta pensa, ya, e compania prestigioso ei. Conta nos algo dje E esei. compania nan ta bisa famia, anto nan ta usando e nomber dor cu e papa tambe tabata yama Hector Enriquez mescos cu mi, anto a sobra awor aki den famia ta ami cu mi yu homber so yama asina, so di nan banda nan nan no sigui e nalatenschap di e tata, dus mi papa mes ta A yega Kòrsou via di barkunan di Shell, ke tabata assistant captain riba un barku di Shell. Sí, di, di, di un di kua pais el a bini? El a bini for di Venezuela, bai Hulanda, el a keda Hulanda, di Hulanda el a bin Kòrsou. Anto fechi-nanan el a ontstaat nos a bini. So mi mama tambe ta venezolano, pero venezolano rubiano, so nan ta karga Oduber. Anto e ora ei nos ta un famia di sinku ruman. Sí. Meneer si a nansi na Kòrsou? Sí, mi a nansi na Kòrsou, mi otro rumannan tambe nansi na Kòrsou. Meneer ta yu Kòrsou? Sí, korekto. Bon. Stima Kòrsou? Klaro, sigur ku sí. Importante. Anto, ya, anto, ya, ma nos a bai skol, nos a kaba skol, mi a bai hasta universidat, pero ya nunka mi no ker a traha pa hende, anto mi a disidí kue den turismo. Ok. Kon bin meneer a skohe nèt turismo? Pasobra mi a konosé mi señora na aña 84. A konosé mart, kasa dizèmber. Oh, bon. Amor a primera vista? E ta rubiano. Aha. E tempu el a bin Kòrsou, ya, e tabata traha anto, ya, nos a kai den kariño ku otro, anto ami a proponé matrimonio den seis luna. Ya, hopi hende ta bisa, bo ta muchu yòn. Dikon asina lie? Sí. Bo tin ku kustumá ku e persona, laga bisa frei e promé en to kasa. Mi Tin di ta ku nan bisa, no, tin ta mi bisa ta hasta usa un sinku lema. aña. No, mi ta bisa, mi a usa un lema i mi a bisa, Dios ta dilanti, Amen. mi ta kasa, anto mi ta frei e henter mi bida largu. Esta bo, no? Bunita, bunita, bunita. Nos a kasa na 84 i te awe nos tin, Asina nos mester tin ta, tres yu. bèrdat. Tres yu. Dos mucha muhe mucha homber, dus nan tambe ta den bon caminda. Sí, Nan a caba na bendiciona. school. Bunita. Dus 86 m'a drenta turismo cu scooter. Un dje prome nan cu ta tin scooter rental cu turista. An scooter rental. Sí. Ay, leuk. Anto ya. Na 88 m'a stop pasobra e e no tabata bay bon, nan tabata horta tur e scooternan. Ay, ay, ay. Anto m'a Tiki hinca un amasita. capital cu bo a perde. Dus mi di, laga para, sigui di nobo. Sí. M'a drenta den taxi na 88, fin di 88 y te awe nos ta den. Bon. Dus, esey ta mustra cu señor Enriquez a gusta e trabou. Sí. Sí. Anto antes si bo mira, bo tabata haña hopi turismo di clase, cu Sí. nos ta bisa, awor aki bo tin turismo di hoeveelheid. Ja. Masa. Masa. Sí. Pero antes bo tabata Kantidat. haña Di klase. Klase i kalidat. Esunnan ku tabata bin Kòrsou, nos tabata e, nos ta di e kadenanan merikano. Sí, no? Ku tabata, bo ta haña bo ku ta un pareha. Kua, kua kadena ta tin, por ehèmpel? Bo ta kòrda un hotel di antes? Nos Intercontinental tabata un di nan ku ta pla, a bira Plaza Hotel. Intercontinental. Ku tabata un hotel top. Sí. Sí, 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 esun top. Anto ta tin e Eure Hilton tambe. Ah, fecha tempe Hilton, sí, sí. Despues a bira Concord. Sí, despues la a cambia, cambia, cambia Holiday nomber. Sí, Inn tambe Caribbean ta un. Hotel, sí, Sí. Holiday Inn tambe. Anto bo tabata un hopi turista di clase, dus, Sí. bueno, ya, e cos ta cambia, no? Mundo ta cambia. Anto awor ki bo tin mas masa, Sí. Sí. anto bo ta haña mas idioma, bo ta haña mas hende ta cambia, mentalidad di hende ta cambia. Sí. Anto bo ta haña bo cu hopi, ora bo ta traha trabou aki, bo tin cu comprende turista fe ora e yega, kiko ke. Sí. Pa bo por atendé kuné. Sí. Pasobra tin bia bo ta haña bo ku turista tambe, bo ta kumindá nan, bo ta papia ku nan, nan ta kansá, nan no ke tendé bo, nan ke bai nan direkshon. Anto Ja. abo tin ku bai e Bo wei ke ku bende den nan. outo? Sí, sí. Sí. Abo tin ku bai e wei ei ku nan, anto Ja. tur ora bo por gana nan pa bo por sikiera papia algu ku nan. Gana nan konfiansa. Pero mi ta Sí. bisa for di aña 88 te awor aki, bo ta siña hopi. Sí. Sí, no? Bo ta Awor siña si, hopi. meneer Enriquez, e turismo di klase, no, ta Pensionadonan of ta importa? No, no tabata importa pasobra bo tabata haña hopi turista mericano e tempo ei. Bo ta haña turista mericano. Nan ta bisa tebe turista cu placa. Sigur, sigur. Si? Sigur, sigur. Pasobra bo ta haña bo cu un pareha, ora e baha na airport bo ta haña un meneer cu su suit bisti, cu su. Flus, Bachi. si. Oh. Ku su Asina ta maleta. bia. Si, si, Si. si. Anto e ta bisa bo, ok. E dama ku su Anto sombré. antes, ora antes tempo a madrenta ainda tabata tin taxi tabata auto. Auto, Oh, si. ya, No en tabata tin berdad. van. No. No tabata tin van. Anto Bo e bin ku ora van en ta drenta. No, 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 e tempo no tabata tin No van. ta tin van mes. Tur, tur taxi tabata auto. Pero tur e maleta Anto nan bon, ta bon konta mantené, hasi. bon mantené. Si, si. Si. Pasobra nan tabata bin kopi maleta. E nan kita bin ku un, dos maleta per persoon. Dus, Ah, wel si. Si. anto despues e vannan kuminsá drenta dor Si. ku mas multitud di hende ta drenta. Si, Antes, antes e nan este nos a kuminsá papia di masa. Si, nos a kuminsá papia di masa. So si bo wak bon antes. Kiko bo ta, kiko tabata e motibu? Ki bo ta pensa ta e motibu ku era switch di, laga nos bisa, di klase pa masa? Kòrsou tabata wòrdu bendí hopi pa Turistanan ku ta bin kumpra. Ok. Nos tabata tin e free zone. Si. Oh ya. Nos tabata tin hopi venezolano. Si. Ku tabata bin Kòrsou. Si. Pa kumpra. Si. Ke men ora venezolanonan ki bin Kòrsou, nan ta bin na grupo hopi. Si. Aha. Anto Ta kua aña esei ta ta mas o menos? Esei tabata despues di, osea e tin un trayektoria no, kiko a pasa ku e Korekto. taxi ku el a kai bai down despues di seis nuebe ku tabata tin loke a pasa na Kòrsou. Oh ya. 70 e tabata malu, 72, ami tabata mucha ainda, so mi ta mira paso mi padrino di mi ruman homber tabata un taxista e tempo ei, anto mi ta mira, anto na shete, shete ocho nai, e cruceronan a cuminsa bin Corsou, mas tanto, e tempo bo tabata haña barco manera Raging Star den aki cu tabata carga seishen hende, pero. Bo ta haña seishen hende di klase a bordo. Sí, no? Anto mi no ta atraco nan tambe? No, e tempo mi no a cuminsa traha ainda. Mi tabata yong, anto mi tabata mira e cos. Anto. Ok. O na 86 su madre enta ya, el a cuminsa, e masa a bira, cuminsa bira grandi. E barconan cuminsa bira tin mas grandi. Ah, ok. Tin mas grandi. Ah, tin mas grandi. debido e barconan Sí, su anto nan capacidad pa cuminsa transporta. Sí, nan a cuminsa hinca e ora e vende trabou. Pa loke nos tin awe. Ah, pasobra e turismo a aumenta. Sí, korekto. Ok. Enton bo ta tin mester kos pa transportá nan. Sí, te gruponan ta bira mas Sí, nan ta grandi bira ku mas ta grandi. bini. Sí. Oh, oh, oh. Pero Kòrsou tin un bon futuro pa turismo. Ker desir, Hopi bon. bo por bisa, sí no, bo por bisa ku ta debí na e kapasidat di e barkunan ku a oumentá, ku nan por karga mas tantu hende, e turismo a pasa di Turismo elite pa turismo en masa. En masa, si, korekto. Ker si bo mester tin, si bo tin hopi espasio pa abarká hende, bo ta haña mas turismo tambe. Si, Bo por sigur. mir'é tambe den den hotel tambe, no? Ker si bo mester hotel promé pa e turista por bin. Korekto. I Ok. e otro kos ku bo mester tin, bo mester tin e airlift. Si bo no tin airlift, bo Bo tin tin nada. mil hotel, Pero bo no por yenda nan E tòg. airlift. Ok. Sí, di airlift. Sí. Importante. E ta un cosa hopi importante Ker disi bo ta papiando di ku avionnan. e gobièrnu tin ku traha riba dje. Sí. Pasobra mi ta bisa ku un turista, si nos ke un turista ku tin balor, bisa Agrega. kapital, Sí. ku ke bin keiru Kòrsou, bo ta haña buka turistanan ku ta bin di Illinois, California, ku pa nan bin Kòrsou nan tin ku bai Via Miami, Miami Kòrsou. Ja. I siendo nos bisiña ta bai Illinois straight. Direct, direct Kòrsou. Direct. Direct, Anto ah ja. nos E tu ventaha, nos no? no tine. Ja. Nos no tine. Oké, Anto turista oké. ta bisa bo e kos ei ta kansa nan. Oh. Sí. Stap, e stap over. Sí, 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 sí. Ja. E Nan ta nan mi ta perde hopi kere, sí, tempu, nan mi ta kere e ta gobièrnu vermoeiend tin tambe, no? ku wak kon nan ta hasié, mas airlift straight Direct. to Curaçao. Ja, Ok. e ta yuda, sí. E ta yuda. Sí. Hopi. Sigur, So tin sigur. hopi hotel grandi ta bay habri awor aki, ku nan ta Sí. bezig kuné. Sí. Sí, na Kòrsou. Sí, anto bo mester e airlift. Sin e airlift, lubida. Sí. Yes. Ja. Anto kon ta para ke e asuntu di airlift aktualmente? Bo Bon, tende manera mi a algu? komprondé, esun Copa ta bay kuminsá bula extra. Copa? Copa Sí. Airlines ta kuminsá bula extra. Surinam tambe ta bay pone tres vuelo extra. Copa ta di Brasil, no? Copa ta di Panama. Di Panama, ok. Ah, ya. Anto mi, si mi ta hera otro luna, ma sinta mart, april, nos ta kuminsá un vuelo di Brasil. Asina nos Straight a Kòrsou. komprendé. Sí, no? Straight Kòrsou. Sí. Sí. Esei tambe lo ta hopi lucrativo. Pasobra awor aki nos ta yanda hende di Brasil, pero e ta bin via Panama of via Aruba. Sí. Sí. Awor aki si e bin kla, e ta bin straight Kòrsou. Straight Pero Kòrsou. ora So di nos bai tabata bek, tene un tempu kaba. ora di bai bek, dus ida i buelta anto laga nos bisa e por bai straight bek tambe? Sí. Ah, esei ta bon. Ok, ok. No, tremendo. Ya. Nos tur, nos tur por maginá nos mes un, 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 un taxi driver, pero kiko e trabou ta enserá precies? Pasobra ya, ya diferente kos ku nos a tende, e ta enserá masha hopi mes, ta zomaar. Splika Pa bo nos. por bisa, nos kuminsá from scratch, pa bo por drenta den trabou di taxi, bo mester tin, nan ta exigí bo sort di exigencia, bo tin ku bai un les ku nan ta yama veilig verkeer. Ok. Despues Ah, dje ora bo tin importante. es diploma ei, komo veilig verkeer, bo tin ku bai, depende ke estudio bo tin, bo tin ku bai un les ku nan ta yama les A, e ta manera un skol pa tres kuater luna, anto nan ta duna bo tur e perspektivanan ki bo tin ku tene bo na regla kuné. Ok, hopi bon. Anto ora bo tin nan dos e ora ei, bo por kuminsá kore, basta ku bo tin un, manera ami ta vergunninghouder, Ya. anto si mi ke tin un hulpbestuurder mi por firma pa un dje e personanan ei pa e por kore pa mi, si no, no. Ai, bon, Si no no? bo por yega kore si no, so e no ta bai. Aha, si. Na e hulp Asistente Sí, e e tambe mester asistente. pasa su cursus, Sigur, eh? sigur, Sí. e tin ku Pero pasa. tin idioma enserá den dje tambe? Korekto, tin idioma. Bo Kua, ta haña, kua idiomanan? bo ta haña hulandes, spañó, ingles. Oké. Tempu ku ami a bai, nos tabata haña franses i aleman. Wow. Bo por a kis, sí, sí, bo por a kis entre nan dos. Oké. So bo Sí. Ta mester a importante, kis. no? Sí, Sí. bo mester a kis. Anto ya, ora bo drenta den e trabou, bo tin ku tene bo ne reglanan. Vestuario, bo auto mester ta limpi, bo auto mester ta bon, bo vocabulario, bo no mag huma, ke bini cierto reglanan ku bo tin ku tene bo na kuenta ku. Disiplina total. I esei ta logrando? Nos ta bisa 85% on the top level kaba ta bai kesei, pasobra nan ta dando cierto cursusnan awor aki. Esnan nobo ku ta drenta, un refreshment course, pa nan por bin bei atrobe. E ta e ta konta pa esunnan ku ta den kaba e hendenan ku ta for hende houder tambe. Esunnan ku kuminsá neglishá antiki bole Tambe, lanta nan anto, nivel. pero bo ta hala nan atenshon tin bia, pero nan no ta gusta, pero ya awor e gobièrnu mes ta bisa, no, e ta bai pone e refreshment course pa duna nan e e Bale la sistema. pena, No, so mi ta si. kòrda na aña seis ocho. Ta kòrda te ainda. Sí, hopi, hopi, hopi. Promé ku trinta i mei. Mi ta konosé un taksista. Mi ta kòrda asta su número. Seguramente djeshete, taksi djeshete. E yama Defuntu Nene. Anto mi ta kòrda, so mi ta biba na otro banda. Otro banda, sí. Ya, esqueci. I nan e taksinan ta parkeer Oh, antes, ya. no? Na, na, Na unda Brionplein? Na Brionplein. Awa, sí. Huntu ku e konvoinan, ku e busnan, tur huntu. Bèrdat. Anto mi ta kòrda e meneer aki, bon bon. So semper nan ta manda mi hasi un fabor, ya cerca dje. Anto e tin semper e tin su dashi bisti, su camisa blanco blanco, ya, bon striká, ya, decentemente. Anto sin air condition, pero e tin su dashi bisti. Bo komo manera? Sí. Anto semper mi a lanta ku e ku e e vision einan, ku e miro ei. Ku un taxi driver ta un hende masha decente. Correcto. Ya, ta bisti masha Representabel. representabel. Juist. Ya. Sí, masha respetoso. Sí, no ta ken ku Sí, ta. anto pero poko dia mi a mira un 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 caso, bon un poko dia, basta tempo pasa, mi mira un caso mi di wow, camisa abri, slof na pia. Sí? Sí. Straño. Di wow. Pero, eh, A mi lo drenta den ta un taxi asina. No, pero un, un guest tambe ta mira físicamente como ta e no ta acerca bo. Ja. No. Ta mira bo asina e no ta acerca bo. No ta acerca bo. Osea no sa con e ta bai Den match ki- cu bo. Sí. Ah, pero antes, antes berdad, a veces mi ta bisa meneer, ami e, e, e padrino di mi ruman homber tabata un taxista, esey tabata taxi djesun. Ma e cosa aki mi ta, ta aña despues di shete cuater, pasobra prome ke esey, Prome ku 30 di mei nan tabata usa i nan ègt na Brionplein nan tabata usa e nan ta yama nan huurauto. Auto huur, si, de kòrda. Nan ta usa number H. Si, auto huur. Nan no ta usa taxi number. No. Nan ta usa anto e personanan ei ta hende hopi respet. Mi ta compra, mi compra di e parti ei. Su nèchi bistí anto semper e tabata tin su flus den su saku den bahul. Just in case. Kiko ta por pasa so tin bia nan ta bai buska nan por ta tin un risibimentu. Por ta tin un batisamentu, nan ta yega wak e hür outo, ya meneer bo por ban ku mi. Ah, pa e tipo di okashonnan ei. Esei nan ta ta yama e hür outo. Ma yega tende, pero Ah, e tin un diferensia for di hür outo ku taksi? No, despues nan kambi'e Hasi e taksi. Hasi e taksi. Si, outo Ah, nan ta pret. bisa, mi ta kòrda e palabra, nan ta bisa outo hür. Outo hür, Si, si. pret, no? Si. Si, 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 pero si. asina, no? Ku bachi, ku kos di taksista. E amo respetoso. Yeah. Sí, Pero no. ken Ta ta cuando su camisa determina? blanco, blanco, A ver, sí. cu strepi, ala. Ja, bon guma. Bon guma, sí, asina, sí, cu su dashi, Sí, sí. sinta, anto, te muta di air condition di auto. No. No. Pero toch e ta bisti dashi den e calor y, sí. Pero awor aki, um, e sistema mes, e sistema mes ta obliga bo cu bo mester ta representabel. Ja. Sí, no? E sistema, e sistema mes ta Sí. bisa bo, bo por yega shushi. No, bo no daña Bo auto cliente. no por ta shushi. Sí. Bo mes ta benta bo mes afó. Pasobra un Juist. turista yega ta bisa bo, no, mi ta bai ku bo, mi ta bai ku esun otro. Sí, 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 Enton bo no claro. por bisa nada, Correcto. pasobra e turista ta rei. Sí. Claro. E tin mag di kis e auto ku e ke. Juist. Anto si abo no ta den estado e momento ei, e ta bisa bo no, e no ta bai Sí. ku bo. Sí, pasobra bo no Sí. ta re, como over No. eh, confiabel tampoco. No, pero di otro banda, mi por bisa e mayoria nan, nan e gran mayoria taxistanan si ta comporta nan mes bon, no? Laga nos bisa 85%. 85%. Nos ta hopi bon. Sí. I bai yendo den shen paso ya. Hopi di nan ta cambiando nan auto tambe bai auto hopi mas nobo. Sí. Aha, sí, tambe ta. Anto ya, ei nan bo tin un ventaha, no? Sí. Ya, e e kiami cos e e e trabou ta permiti Sí. e entrada pa nan por bai auto Anto nobo. no tin niun auto mas tur ta. No, no, tin auto, tin varios auto, sí. Ah, tin varios ok, auto. No ta ok. tur a bira van, pero tin Ay, Pero varios Ainda. auto. awor e meneer a bisa cu turismo ta bayendo bon. Bo a cuminsa den e direccion ei. Corecto. Sí? Nos ta hañando hopi mas turismo cu normal. Sí, no? Sigur, sigur. Era aumenta? Sí, e ta aumentando. Di, di cua pais? Vuelonan di Hulanda nan ta bin echt chockvol. Sí? Sí, anto ya Merca tambe ta biniendo full. Sí? Sí. For di cua ciudad? Anto Canada Cua? tambe bo tin eh, Miami, mayoria ta Miami. Miami. Sí, of bo ta di New York, New Jersey. Esei nan ta dos bia pa siman. Esei ta debí na kiko ku nos turismo a oumentá? Wak, mane Canada, nos tin Canada, Canada ta un tipo di charter. Sí. Ta kore di por ta november te februari, maart, despues ta stop. Despues ta wara atrobe, pero mi no sa ku nan ta bezig ku nan pa nan keda bini regular. Mas regular. Sí, pasobra, ya, mane awor ki ta hopi friu ayanan, nan ta bini abou. Anto despues nan ta stop, pero ya, einan gobierno tin ku bai traha riba dje Ya. pa bo por haña nan straight, Continuidad. si, no style di charter pa tantu luna so. Continuidad. Pasobra e lugar ta exigi, e ta pidi. Kòrsou ta pidiendo, ya. Nan ta mira tin un cambio den Kòrsou, cambio di mentalidad, cambio di hende, anto e ora ei bo ta bisa e turismo a camba, bisa e ta cansa dje a banda, e ke draai un om. Algo otro. Bin Kòrsou, so Ah, Kòrsou no ta, descubrí si, Kòrsou. Kòrsou no ta hopi representa afó. No. E no ta. Como ke men So, di? ora bo puntra nan. Nan conoce. Nan no conoce. Bo bisa nan Aruba, nan bisa, ah si, si, nos conoce. Awel nos ta pega cu Aruba. Anto e Yes. mindsetting ta cuminsa cambia. Ta bo tin cu haci propaganda. Sí, e mercadeo, Ok. no? Mester Mercadeo, bira sí. mas, Sí, no? Sigur. Esey. Awor, aha, pa un taxi driver, ken ta determina e prijs eigenlijk? Wak, nos tin un prijs cu ta wordo di set up door di meo. Aha. E tempo ta dice economische zaken. Ja. Anto e prijs ta wordo basa riba kilometer. Ke men e un e ta un formule ku bo tin mm -hmm. hopi cosa den pa bo yega na final. Formule, auto, gasolin, seguro. Ke men tur cosa hunto ta bisa nan tanto kilometer e ta bin sali. Anto o basa E prijsnan di taxi ta un te kuater persona. Bo a misa si un kareda ta veertig Oh, dollar, no ta ja. veertig dollar per persoon. Korekto. No. E ta e famia di kuater E ta ruta. paga e Aha. kuarenta dollar pa bai su destinashon. Semper ta di un un. Sí. Anto si ta un persona extra e ta paga 25% extra e ora Ah, ei. ok, ok. Ok. E ora ei. Hopi hende ta bisa, ah, e prijs di taxi ta karu. Pa, E prijs di taxi no ta caro. Nos ta compara den regio, nos ta net standard mescos cu hopi pais. Ok, Ta mescos cu sí. nos bisiña, e ta mescos cu Merca ta un tiki mas alto mes. Hasta Hulanda, ora bo wak bon, Hulanda su prijsnan di taxi no ta barata. Un No. Hulandes ta bin i ta papia bo e cos, pasobra bo ta bisa, mi tambe bai Hulanda, mi tambe biba na Hulanda. Ora e ta sera su boka. Sí, sí. Sí, ma den e prijsnan di taxi na Hulanda ta ta wega. Ta wega. Osea, e tin un start, e tin un startprijs di ocho euro. Sí. Ke men startprijs di ocho euro, depende di unda. Unda bo ta bai. Anto e ta sigui bai ariba. Anto aki nanan bo ta bisa, dikon nan ta bisa kada bes, ah, bo stan prijsnan, nos prijsnan no ta karo. Nos tin un prijs hanter, mi ke sa awor aki nos prijsnan ta di, di, di. Nos ta binti binti tres, mi ke sa den aña 2017. Sí, pero mi ta bisa e taxi ku e bus ta dos transporte laga mi bisa diferente. Sí. Ya, so mi por bel un taxi, e por bin buska mi te na kas, mi ta bisa e hiba mi banda abou, e ta hiba mi banda abou. Basta mi por paga e prijs. Bo comprende? Sí. Pero un bus no, e bus tin ku keda kore, laga mi bisa ta. Saliña e ta bai. Si, e bus ta mará na un ruta, no? E bus no por bai, si e ta mará na un ruta, e taxi no. No, taxi no. E taxi no ta mará na ruta. E bus ta pará na ruta. Anto, un privilegio, no? Bo comprende? Pasobra awor mi ke bai, mi ke bai Westpeen. Awor, awor aki mi mester bai. Bo comprende? No, tin kos, tin kasonan, tin kasonan, por ehèmpel, mi tin ku bai laga nos bisa airport mes. Mi tin ku bai ku un avion. Ya, mi bai para ku un bus, bus ta kore para na kada bus salta, etcetera. Mi mester un kos pa mi yega net net. E ta un servisio spesial. Un servisio spesial. Taxi ta un servisio spesial e ta. Si. E no ta kon ku ta. No, no ta kon ku ta. Bon, ya, no ku e otronan ta kon ku ta. Bus tambe ta super. No, bus tin su trayekto. Ta bisa su servisio. E ta, e ta kore pa misa van punt A, bisa Santa Rosa bai Punda visa versa. E tin diferente stop. Pero esei e ta kore. E por bisa awe ku Dios ke e ta bisa, mañan mi ta bai kore Santa Maria. No, e no ta bai. Pero tòg despues di ocho or djanochi, E ta liber. nan ta liber di kambia bai kore otro otro ruta. Ok. Si. E ta mientras tanto den dia te ocho or ta un ruta bo tin. E taxi si no, e taxi ta kore tur kaminda. E taxi, e taxi driver tambe E ta manera un persona e ta presta servisio tambe na e kliente, no? Si, korekto. Si, e ta yuda e baha maleta. E tin eigenlijk normal bo tin ku habri porta, Si. airport tin ke maleta na den sera porta habri e porta of bafa den bo auto habri e porta pa e baha na na hotel, Si. yuda e baha. E men tur esei nan ta konta. Si. Juist, ke si bo ta, juist. Anto Esei ta keda na bo kon bo ta trata e guest. Bo por haña. Bo ta haña rekompensa pa esei. Sí. Korekto. Pero no esei so, ku e ta bini bèk tambe. Sí. Esei E tambe ta ta dje rekomendá bo partenan. otro hendenan. Repeat Sí. guest. No tin Yes. repeat Repeat guest. guest. Ami den mi den mi trayektoria nos a forma hopi hende, kasta nan a bira kasi manera famia. Net mi kier a puntra esei. Nan ta Leuk, no? bini, nan ta manda hende, nan ta Esta manda bon. otro hende. E konfiansa, no? Sí, sí, sí. E konfiansa Sí, importante. sí. Korekto. Señor Mi mes a bai, Henriquez. m'a bai Jamaica, mi ta bisa, wow, si mi bai Jamaica, mi ta kere mi daña e e taxi chauffeur ku m'a bia pasá. Ya ke bo ta 30 aña pasá kaba. Sí, mester a tene con, keda tene contacto kuné. E ora Ke sa a ku pensh, pero e idea, no? Bo ta bisa, Idea, hey, sí. e meneer ei mi por confi'el. Ta di un bon experiencia, Bo sí. di bon experiencia. Anto bo ta keda kòrd'é. Meneer, hopi mi ta mira su kara mi dilanti. Kla, kla, sí. Sí. Meneer Henriquez sa haña turismo tambe hopi for di Hapon of China? E pueblo ei? No. No? Pasobra nan ta bin hopi kinan. Bo ta haña nan si, bo ta haña nan si, nan ta bin via Hulanda. Bo por haña famianan ku bo bin dor no masha, no masha. Of esnan ku ta bini, bo bisa esnan ku ta bin bin traha kinan, ya nan ora nan yega nan, nan mes tin nan famia ku nan ta bin buska nan. Ma Pasobra nan a bin komprende. bondul. Ya. Nan a bin bondul. Si. Pero e manera mi a komprende e maneranan di e negoshonan Japan, nan ta bezig, nan tambe ke bai traha un hotel Tende. pa bin ku hendenan di asiatiko op kinan. Wow. Sí, hendenan di Japan NV. E grupo E grupo ei. Sí. Sí, no? Traha un hotel pa hendenan asiatiko. Sí, sí. Tremendo. Kon señor Enriquez a experiencia e temporada di pandemia? Well, laga nos kuminsá, Dios gracia nos ta bibu. Amen. Pasobra si no ta tin Dios, nos ta ta hopi mas atras. Ya nos a sera nos kurpa, kara bo nos a sera tres, ta tres, kuater, sinku di mart te novèmber. Sera full. Si, nos nos por a hasi nada. No. Na kas. Dus ke men nos tabata traha, nos tabata hasi No, nada. Ke nos men tabata bai continuamente bai check na airport, enton nos ta mira, bo ta No, no corda? tene nada, No no tene tin para bo ni un airport ta auto, ni un sera, auto parkeer. airport ta Tristu. sera, si, airport ta sera, anto e tabata mas tristu personan ku no ta tin un kapital warda. Awe si. Esei tabata Hopi serio. mas Entrada vervelu. warda awa. Hopi mas vervelu. Gobierno bin yuda nos fin di juli. No ku un un algu di sèn, pero ya loke nan a pidi, mane hopi hende ta bisa, bosan ta traha taxi, bosan ta paga belasting. Awor mi ke bisa shownan, no papia kos ei nunka mas, pasobra un shofer di taxi ta pagador di belasting. Wel degelijk. Sigur sigur. Sí, Ami ta paga belasting, mi kasa ta paga belasting, ke nos ta separa. Kas ta paga, kada un ta paga belasting. Si pero bo tin inkomen, bo tin un entrada, bo tin ku paga belasting. Pasobra nan ta bin riba bo si bo no ta paga. E taksista ta paga belasting. No ora nos mester a entrega tur papel di belasting ku tur kos pa bo por a haña e gratificatie di 1300 florin ei. Imagina bo. Ku a yuda pa bo kome, paga bo gastunan. That's it. Si. Nada mas. Hipotek tur kos ta keda pará anto bo ta haña bo ta paga kosnan bèk. Pasobra banko di sabe ta want'é pa bo seis luna. Sí. Anto ki dia a kuminsá pick up atrobe? A kuminsá mira? Bisa januari, februari e otro e aña si. No, ainda nos a bai pa kos ta bisa ta tin votashon. Tambe nos a bolbe kai den dekadensia atrobe. Wow. Atrobe nan a kuminsá wanta kos, nos por traha di tantu ora. Despues di den juli e kos a kuminsá drecha. Komo nerkemen di votashon? Ta tin votamentu tòg. Elekshon? Sí, elekshon. Anto ki sentido Anto maak? einan tabata, no, e pandemia bole pèrta un tiki mas atrobe. Ah, ya. Anto ora nan bole wanta, men. Pero ya, laga nos bisa, gobièrnu hasié pa un bon pa e pais, pasobra nos a sali hopi di bon di dje tòg. Sí. Sí, sí, nos wak awor aki. Sigur, sigur. Awor aki nos ta ban bisa, nos ta kosechá. Ya. Pasobra e lugá ta bon. Aha. Anto Nos mi tin ta ku kere sigui ku traha riba e. nos tin ku sigui traha anto Ya. want'é na un nivel haltu. Mi ta Tòg. kere e gobernantenan tin ku ègt sinta kabes huntu hopi Sí. pa nan bisa no, nos ta ban hasi esaki p'e Sí, pais. sí, sí, Awor sí, ta sí. hasié pa mi, bo ta hasié p'e pais Porque en men e geheel. e turismo? Sí, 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 sí. Sí. E ke Paso. si bo ta pensa ku ku tin futuro den turismo pa Sigur, Kòrsou? sigur. Kòrsou tabata hopi bon. Lakai awor ki ta subiendo bèk. Subiendo bèk? Danki Sí. Dios, E ta sí. subiendo rápido, Sí, e ta medio subiendo hopi òf rápido. poko Ta p'esei poko? nan ta bezig trahando Hopi hotel rápido? mas lihe posibel. Sí. Paso e ta e ta e ta pidiendo. Claro. Merkado ta Sí. pidiendo. Sí. Bon, ta interesante lokual meneer Henriquez a bisa ku e turista a kansa di ayabananan. Sí. Anto awor e ke un destinashon nobo i nan a deskubrí Kòrsou. Sí. Ku Kòrsou tin, bo ta haña ku Kòrsou tin sufisiente pa ofresé na e turismo? Sí. Na atrakshon, etsetera? Sí, e tin. Nan ta bisa kompará ku Ayabanda. Wak, loke tin Ayabanda nos tambe tin. Sí. Sí, ta bèrdat. Nos Anto tambe tin. nan ta bisa nos tin mas ku Ayabanda. Nos tin. Ya, awor aki bo tin e hotel Corendon, ku ta un hotel ku tin ah kos pa mucha. Ok, hopi hende ta bini na. E ta un Ku e mangrove. all inclusive, si. Si. Ke bai hasi un trayecto erbij. Ja. Ke bin. Un atraccion, no? Si, awor si mester bin mas, ok, nos tin na Westpunt nos tin caminando bai landa ke tortuganan. Tambe ku ta un atraccion. Si, menciona Hopi birando hopi grandi. Paso. Menciona nos algun atraccion. No se tende dje tortuga nunca. Si, na Playa Piscadó. Playa na Westpunt. Na Westpunt, si. Bo ta haña bo ku e playa, ta un playa piskadó, pero awor aki dor di hopi hende ta bai, nan ta benta kuminda pa e tortuganan, e tortuganan tur ta biniendo serka, anto hendenan ta saka potret ku nan, nan ta landa ku nan, dus e ta un atrakshon hopi Hey, grandi. leuk, leuk, leuk. Hopi grandi. Hopi leuk. Hopi great, Si. si, no? Nos Anto tin tambe e taksistanan ta bai ku si, e taksista of e turistanan. e tour operatornan tambe ta bai Si. te abou nan. Te abou nan ku Pasobra nan. tin kos ku nan ke eksperimentiá. Si, paso Landa ku e Ku tortuga. Tortuga, si. Si. The Awor turtle. tin e berdad e tour operatornan, ta berdad? Si. Pero meneer Henriquez ta tambe casonan kende nan ta pidi apart, bin busca nos, ban aki aya. Si, si, bo ta yama ku, bo a bisa mayoria dje e cruceronan nan tin un prepaid tambe riba e barco ku nan e e tour operatornan ta bai ku nan pero. Si. No ta tur Nan ta bai prepaid, ku nan paga sí, adelantado. adelantado. No ta tur. Tin ta baha, nan ta kohe nan taxi, nan ta bai nan kos tan riba nan mes, nan ta bai landa na Westpunt. Dus Sí. e taxi tin trabou. Tin trabou, no? Sí, hopi Boso tin great. trabou aki, Sí, tin ami ke trabou. men di man yen? Sí, e man ta yen, sí. E man ta yen E man aktualmente. ta yen, sí. Sí. Meneer Henriquez, ta berdad ku e. turista, pasobra ora nos a papia di venezolanonan ke sende, pero esunnan hoy en dia no ta kumpra hopi? Laga nos bisa asina aki. Of nan ta dediká mas tempu na atrakshonnan? Nan ta dediká, nan ta kumpra si, pero nos nos sentro di siudat tin ku kambia. Ok, net riba esei mi kere bin. Nos sentro di siudat tin ku kambia. E komersiantenan den sentro di siudat tin ku kambia nan sistema. Si, kon asina? Si mi tin gana di kumpra e souvenir aki, no? Si. E souvenir aki, e ta un kos traha na China ku label China riba dje bo dje. E turista no ta sinti abo, e ke un kos label in Curaçao, traha aki. E ta atraktivo. E no ta pa nan. Anto nan ta wak, ya, nan ta kumpra. Nos no tin un un lugá di marka ku un turista ke. Manera nos ta yega na nos bisiña, nos Aruba, bo ta haña Louis Vuitton, bo ta haña Gucci, bo ta haña, zeg het maar. Nos no tin un den stad, bo ta mira stad ta kambia. Sí, sí. Nos no tine. Si mi ke kumpra un kamisa bon den stad. Di kalidat. No tin. No tin. Pero antes si tabata asina, Antes toch? tabatin, bo ta haña Julio Pintarelli. Ya. Spritzer en Fuhrmann. Spritzer en Fuhrmann. Kalidat. Ya. Antes te ainda de laster aki tabata Peña tabata bende bon calidad di paña ariba Sí. segundo mi no sa cu nan tene mas pero Sí. mayoria lugar cu bo ta hende en Punda ya ta e camisa hawaiana nan e made in India ke con nan e turista Sí. sa bo. Ta masha Mi ke un cos di interesa di Curaçao. nan. Wak e no mester ta hopi bo ta yaba cu un polo di marca Sí. cu su marca Curaçao something like that Kla. e ta cumpr'e. Sí. Claro, e ta cumpra regala otro E ta tambe. cumpr'e pero Sí. ya mi ta kere cu aynan E departamento no ta kere di Kamer van Koophandel ku e otronan e pundanan. E nan tin ku bai kambia e sistema den punda Ya, si. bai traha riba e parti. Ok, Traha riba e parti pero ei. punda a kuminsá, laga nos bisa algun aña pasá, laga nos bisa ya, promé ku pandemia, hopi pakusnan a sera, etsetera. Awor ki kon bo ta eksperensiando esei, señor? Hopi edifisio bashí tin den punda. Ketu bai? Ketu bai. Aha, e Si, ta no? bisto. E ta bisto. Ok. Yes. Pero no se mene mira mene antiki. Osea, nan ta, nan ta cambiando hopi dje edificionan tambe ora ki den Punda pa sistema di apartamento. Apartamento, no? Berdad. Si, pa nan huur nan como apartamento. Si, si. Ya, eseinan tabata ke tog si no yega, nan ta haci nan apartamento pa tene e bida di Punda tog leefbaar. Si, si. Ok. Pa pone sistema di. Pa e bira un ghost town. Si, pa Si. pone lugar di come, lugar di bebe. Kone pero. Nos a bin kuminsá mira e ultimo aña pasa den Punda ya anochi, anochi si, anto a mira bastante movishon tòg na e laga nos bisa e restaurantnan. Djaweps ta un dia sigur ku Punda ta hopi top. E djaweps vibe. Si. Tur hende ta bai Punda, hopi dje lugarnan ta habri te nuebor. Dus. Si, un soort Si, no? koopavond Si, en to. A bin bo ta- back. Si, korekto. Si, si. Mira e restaurantnan kanti laman ei, kanti di waf Mi ta kere si ku Na Wilhelminaplein ei nan tambe. Aha. nos tin ku bai yega un kaminda I ku. den Pietermaai tambe tabata. Si, Pietermaai ta top. Mi ta kere nos tin ku bai yega un kaminda tòg. Mi no sa por ta den Punda pero e negoshinan keda un tiki mas lat abri. Ok, ku tiki tiki e ta bai Si, no? anto kor bo si e turismo ta pidi, bo tin ku bai kambia e sistema. Si. Si turismo bin Punda, e ta e luga habri anochi. Si, no. Awor ta bisa, ok, fine, un hende ta traha ocho ora, bo ta kambia su shift, no? Ok, abo Si. ta traha dos pa tantu, esaki ta traha dos pa tantu, anto bo ta kambia shift tok bo ta keda habri Si. pa bo pa bo Si. duna e servisio na e e kliente. Si, anto tal bes duna bo mes un proeftijd tambe, tok? Si, korekto. Aha, si. Mi ta kere si Punda hasi ele. Si. Lo ta hopi bon paso hopi dje turistanan tambe ta sali anochi bai bai puna. No ta bai pa bai come so of bebe. No, pa ta e ora nan ke cumpra cos. Claro, mas Nan ke trankil. cumpra cos, si, trankil, den fresco, Si, den mas solo. trankil. Si. Anto, ya, vigila. Como ta ya? Esey nos mester pone hopi duidelijk, e gobierno mester tene hopi duro paso E turista ku bin kina no, e prome dia no, bo hasi algu robes kuné no, bo ta daña henter e kos. Sí, un sikatris ta Anto keda pa pakiko? semper. Dis pasobra el a laga un telefòn den outo, bakio e telefòn ku e outo, ku e telefòn. Wow. Seguridat si ta laga hopi di desea. Yes. Si? Hopi desea, si. Bo i ken si ta kai bou di? Bou di, ya, bou di gobièrnu toch. Gobièrnu mester tin Gobièrnu seguridat di ke men pais. Si, no? No pa Si, e si. turista so, pa e pueblo tambe. Esei si bo ta haña ta Si falta ta hopi, ta mester laga di drecha, mester desea. mester drecha hopi. Bo laga di mester drecha hopi. Mester drecha. Si. Si, pasobra laga nos bisa nos ta bai positivo numa, mas si e kos ta malu pensa positivo e ora e pa wak ku por drech'é tòg. Si, ojalá, no? Pasobra si bo keda ke negativo, negativo, negativo bo no ta bai dilanti. Den trabou aki tambe meskos. Kon meneer ta haña ku e e pueblo di Kòrsou ta reakshoná tokante di e e turismo? Kon nan relashon ta, e mentalidat di hey nos ta friendly, na era kambia? Sa tin un tempu nan ta bisa ya nos no ta turismo minded, ya. Bo ta mira un kambio den esei a bira mas mihó òf mas pió? E ta ainda. Ainda nos no ta turista minded. Nos no ta tourist minded. Sí. Mi ta kere nos tin ku kuminsá, ya, fe skol. E tin haber ku e idioma, tal bes? No juist pasobra, wak, mayoria mucha mucha yòn awor aki ta papia ingles bon. Korekto, i nan kuminsá, sí. E telefòn, ku e tablet ei, ku e televishon ta kada un tur kos na ingles. Sí. Nan ta hopi bon. Yes. Nan ta hopi Pero bon mester den bira nan un idioma. tipo di konsientisashon, Sí, nan ta no? hopi bon den Ku idioma. edukashon. I komersiantenan mester duna nan chèns. Duna nan? Chèns. Komersiante? Chèns. Sigur, sigur. Doñonan di negoshinan. Kon asina? Mester duna e hóbennan chèns. Pa traha. traha. Sí. Pa nan build up. Oh ya. Si bo no Bon duna e idea. chèns, bo por bisa mañan ke no tin eksperensia. Sí. Bo tin ku duna e chèns, Sí. yud'é, mustr'é, bis'é hasi kiko, bai cursus aki, bai dilanti, pa bo bai dilanti. Si no, bo no ta bai Bo ta haña dilanti. turis, turista bureau ta ta moviendo bon, segun bo bo smaak? Depende, ma no nos bisa cierto caminda si, cierto caminda no. Cierto caminda si, cierto caminda no. Kiko nos por haci pa nos por alsa e nivel di nos producto turista? Kiko bo ta kere nos mester haci? E ta Bo, mi ta kere ta diferente factor, si menciona algun, Hopi no? factor, pasobra si bo tin marketing e ta costa placa. Si. Pero bo mester tin un bon marketing anto riba bo por hacié. Pasobra manera ora aki mes tin na Colombia tin e cos di representacion di turismo di paisnan. Curaçao tambe bai. Curaçao ta bon. Curaçao ta bon. Pero nan mester sigui cune cierto lugarnan bai. Apesar mi ta bisa atrobe, bo ta haci tur e cosnan pero si bo no tin airlift, bo tin e problema. Si. Awel esei tambe ta otro, no? Bo tin e problema, si. Problema, Ba si. bai ba bende, ba bende bo marketing top. Yes. E turista bisa bo, kon mi ta si yega? Via Miami? Mi no ke bai via Miami. Yeah, mi ke bai direct. Mi ke E bin ta un direct. estorbo. Of e tin ku bini di lu kaminda ke ta, bin Aruba, ku bon ticket de bin Kòrsou, anto e ta bolbe bira mas karo pero. I ta Bira tur mas hende karo, ke si. tur e dolor di kabes, si. No, Si. no. Meneer Henriquez ta kere ku e logro di e deportistanan ultimo tempunan aki a ya tambe a sòru. Tambe nan a pone Kòrsou su nòmber hopi na haltu pasobra ora Si. nan ta buska pa wak ta kiko ta Kòrsou. Si. I e flyer, banners nan ku Si. tin e momento ei Nan ta ta bai raak rònt. geïnteresseerd. Si, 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 Porque si, men si. di e big leaguernan por ehèmpel. E e hobennan tambe di Little League, Little League den tambe destaká. Tur ta yuda. Bo ta haya ta yuda hopi? Sigur, sigur. Si. Paso e ta un propaganda no pagá, paso bo bo pag'é. Aha, korekto. Bo no? Si. E ta un propaganda di hende pa hende i nan nos ta bisa, no? Si. Paso un ta bisa otro e ora, Tremendo. wak, ban e lugá, wak e wak e propaganda, kiko. Si, paso konstante nòmber di Kòrsou ta keda zona. Si. Ta p'esei mi a bisa, e ta bloeiend. Ya. Awor nos tin ku kuid'é i sigui mand'é mas haltu. Sí. Awor ki bo ta rekomendá un un hóben pa bai studia den e ramo di turismo? Ya, pa waiter, weet je wel, kokkie, ya, manager, ya, marketing, sales en marketing. Nos, nos a pèrdè hopi kos. Fe tempu ku nan a kita e sistema di LTS, Sí. huishoudskool, ki Oh, kos, ya. nos a pèrdè hopi kos. Sí. Homber, Pasobra, jammer. wak, no ta tur hende por bira un abogado. No. No. No ta tur. E mucha homber ku no por bira abogado, no? E ta un karpinté, e ta traha, e ta un schijnwerker, e ta traha kos fini di palu. Sí. E no por hasi el mas. Unda e tin ku bai pa Sí. hasié? Nos a limité. Hulanda a hasi kambio. Ora Hulanda a mira ku e kambio di enseñansa ku nan a bai bin kuné no ta bon, nan a bai bèk, nan drai bèk. Aki si nos no drai bèk. Aki nos a kohe bende tur kos, anto sigui riba e mesun sistema. Awor ke bo a boña hende, bo tin ku buska hende djafó bin traha. Anto unda tur ora bo ta haya e resultado ku bo ta ferwagt? Awor ke ami ta kere ku ta bon pa rekomendá e hóbennan bai studia, laga nos bisa ya den turismo, ya, i pa nos pueblo tambe invertí den turismo. Pasobra ya turismo ta bayendo bon, anto nos tin ku kuid'é, mene meneer Henriquez ta bisa, ya, anto nos tin ku bai laga nos bisa focus riba dje, no? Si, nos tin focus riba dje, nos hendenan ku ta den e merkado, den trabou, den hoteleria, den fabrikanan, tin ku trata di yuda bo mes un yu Kòrsou ora e yega serka bo, no bent'é afó. Nos ta gusta bent'é afó pa pone un otro hende na su lugá. Kon asina? Kon asina? El a kaba di studia un management. Ah, un yu Kòrsou. Tin su papelnan di management. E ta bin buska e trabou serka bo, bo no ta dun'é chèns. Anto ta dikon? E ta pone un estranhero einan. Siendo cu nos tin hende pa traha e trabou. Pero e estranhero ta bibando na Kòrsou kaba òf nan ta manda busk'é? Tin mi anda manda buska nan. Si manda buska si no ta bon. Manda buska si ta bon. Si nan ku tin akinan kaba nan haña trabou, oké. Bo por manera pasobra tur hende tin ku biba, pero si tin un yu Kòrsou akinan kaba, kapasitá, diplomá, Ya, ku e diplomanan, bo por bai buska un hende afó pa bin trese. No, esei si mi ta haña ta, mi ta eens. Tin hopi, tin hopi dje kasonan ei. Nan ta sali na kla, pero tin hopi dje kasonan ei. Nan ta neglishá bo yu tera anto pa pone un estranhero einan. Wak, bo ta, bo ta bisa hende ta keda hende. No ta mak uit su koló di kueru, ni kabei, nada. E ta un hende. Bo menshona un kos ei. Sabí, bo tin ku dun'é e puesta. No pasobra e ta koló skur, su kabei ta duru, bo no ta dun'é. Wow, ta kesei. No mester diskriminá. No. Anto bo sa ku e hende nèt e hende ei, no, bo no tin ku wak aparensia ku e ta bunita, e ta blanku, e tin kabei las. No, no, no. Bo ta haña un hende, ya. Laga nos kuminsá bisa tur hende ta bunita. Sigur, tur tin su Tur hende ta bunita. Tur tin su Tur hende ta bunita. Dios a traha hende na su imagen. Anto, juist, tur hende ta bunita. Tur e kos ta kiko e ta sa ta sali for di paden Di bin paden, pafó. di paden bin pafó, eksaktamente. Sí, paso su aparensia pudi ser por ta djaki te aya, pero e trato no ta bon. Sí. Ya. Ba bai mal leu awor. Porta ta sera nan. Sí. Tu porta ta sera, pasobra awor niun cliente ta bin seka bo. Un pregunta no, kiko dor ku meneer Enrique sa trasi na close ku e turistanan, ki comentarionan mes ta duna di Kòrsou, entre otro? Bisa nos. Wak, hopi turista ta papia hopi bon di Kòrsou nan bai, nan úniko decepcion nan tin bisa atrobe ta e seguridat. Oh. Hopi di nan ta perde kos. Ayos. Hopi di nan ta perde kos. Ayos. Si, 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 si. Anto nan ta bisa. Ya, pa ora nan bini den bo taxi e prome bia bo bo e bisa nan tambe, hey, kue bo tas tene, no bai dje. No, mi ta bisa nan, wak, nos ta un pais chikitu, ta meskos ku un pais grandi, bo tin ku kuida bo mes. Si. Si no, niun hende no ta kuida bo. Kuida bo mes, tene bo na regla, kuida bo kosnan. Oh, awel si. Si. Ya. Pasobra mi no por gay'é tampoko. No, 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 bo tin ku kuid'é. Bo tin ku kuid'é. Si, pa e no sali decepcioná tambe. Lo bis'é e bèrdat, pero bo mester sa kon ta bis'é tambe naturalmente. Meneer ta bis'é ta bon. Meneer Henriquez, lamentabelmente e ora pasa lié, ora kos bon ya semper ta pasa lié. Pasa lié. Si, nos ta tin un kombersashon masha ameno, nos a risibí hopi informashon balioso for di un eksperto. Un persona ku ta den e trabou di turismo aktualmente i tabata tin i tin hopi aña den e trabou di turismo ku konosé turismo ya pa 34 aña. Mi ta kere ku nos oyente ekselente awe meinta haña un informashon di un otro ángulo ya tokante di turismo, un hende ku ta ta den e trabou, e sa dje trabou ya. E sa tur e baibennan di turismo, ya. di transportá turismo, e ta kòmbersá ku turista, e ta mira e kresementu den turismo, etcetera. E ta duna nos informashon balioso awemente. Nos ta sumamente agradesido. So tur kaminda bo ta tende, ya, turismo ta kresiendo, etcetera. Awor nos a haña unu ku ya ta un un di e pueblo mes, ya, un di nos, ya, ku ta eden ku ta bin bisa nos ta bèrdat. Turismo na Kòrsou ta kresiendo, e ta bayendo bon, tin futuro den turismo, tin mas hotelnan, hopi hotelnan ta wòrdu traha, asta nan ke traha hotel di haponesnan pa trese hendenan asiátiko ya Kòrsou, ke desir tin perspektiva, nos por ta optimista, pero e ta bisa tambe aserka laga nos kuid'e, pasobra refineria Isla a sera. Awor nos a haña, nos ta trahando pa ban sali for dje Chocumpé, for dje pos, ya, pa bin ariba bek un yudansa pa nos pueblo ku Dios a manda, ku nos tin ku kuid'ele, kerido oyente. Nos tin di kuid'ele, ya, ku masha koutela, ku man di felpa. Wow, kerido oyente, meskos ku nos ta lamentá ku isla a sera, hopi hende a pèrdè trabou. Awor ki tin kua trabou ku nos haña, nos tin di trat'é ku man di felpa, kuid'é, no ser rudo, no ya, humilde. Kòrda ku nos mester dje pan. Kòrda 3000 hende solisitá pa e traha na isla. 3000 hende tin na kas sin trabou òf mas, kerido oyente. P'esei laga nos awor si ban ser humilde, ya, ban duna amor. Ban duna atencion, ban duna haci nos parti, ya, ta cariñoso, ya, ban ta sabi, ya, cu e fuente aki cu Dios a duna nos actualmente. Meneer Henriquez, nos kier ofrece bo e oportunidad pa trece un ultimo palabra pa awe. Bon. Deseo, conseho. Ami ta bisa un cos si, laga nos tur pone Dios dilanti pasobra sin Dios no Amen. por haci nada. Bunita! Mende mi ta haci tur anochi, bo ta reza pa bo amigunan y bo enemigunan, Dios duna bo forsa pa bo por lanta mainta haci bo trabou. Tremendo. Danki. Bunita meneer, bunita. Mas mijo no por ta. Gloria na Dios. Amen. Sí. Aun tame a papia cu hende di Dios. No, ta un hende cu experiencia, mas cu 30 aña ta haci su trabou. Wow, anto mi ta Bon meneer, kere, no ta di meneer, mijo manera pa ser no, e anto mi ta programa. kere cu meneer a haña e cosnan aki tambe di cas. Sí, correcto. Sí, Amen. amen, Masha masha tremendo. danki, señor. Hopi bon. Señor Henriquez a cere cu broche de oro awe meinta. Sigur sigur Dios ta keda contento cune. Sí. En berdad e mes a bisa, ya nos mester Reza na Papia, Papa Dios Ya. pa e yuda nos. Hinka tu kos den su man. Si, pa bon keda pa si. Gloria na Dios. Danki. Señor su nomber wordo alsa awe meinta. Si, Señor bendiciona bo, Dios bendiciona bo, meneer Henriquez, ricamente y bo famia y bo profesion. Y nos tambe ta declara un bendicion riba turismo awe meinta en general y tambe e taxistanan en particular. Ku nan digno representante awemente señor Hector Henriquez. Sí. Sí. I kualke dia nos por us'ele tambe komo, komo bisa? Outi, outi hir of ta hür? Outi hir. Outi hir. Cuando tuma su number di taxi, meneer tin number di taxi? Sí, auto di hür, meneer nos ta bisa. Ose, e number di taxi. Wow. Un taxi, ya wak, taxi kuantu ta? Uno, kuater, tres. Wow. Taxi uno kuater Anto wak tres. un karchi asina bunita. Karchi asina VIP. Wow, tremendo. Sí. VIP. Uno, taxi uno kuater tres. Ya, e number di telefòn ta 560 50 73. Nos ta ripitié, 560 50 73. Sí. I tambe e tin e number sinku, ta kua e e? Seis nuebe. Sinku seis nuebe, sinku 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 sinku, kuater bia sinku. Nos ta ripitié, sinku seis nuebe, sinku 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 sinku, ke si kuater sinku trae otro. Ya. Awor ke meneer tin ku wak un bus mas, ta tur hende ke bai ku meneer Henriquez. Tur hende ke bai ku meneer Henriquez, bo ta haña bon trato sigur. Ya. Prijs preferencial. Bo ta haña un bon prijs preferencial tambe. Ya. Anto sigur abo ku a tende na Radio Delta. Claro. Ami tambe ta haña prijs. Gloria a Dios. Amen. Masha masha danki señor Enriquez. Ta un placer. Si, un honor. Y asina ki oyente excelente di Radio Delta. Nos a yega na fin di e programa tan gusta. Ya nos ke sa homenahe na nos baluartenan, si, ku ta destaká i ta destakando den nos komunidat. Si, tur djabièrnè nos ke sa special. Si, masha masha danki pa bo sintonia i mes ora nos ta bai kontinuá ku e programa di mas gustá den e mundu di medesina natural, Médiko Misionero! Y awe meinta, querido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Bo ta sintonisando Radio Delta 92.7 FM y bo ta sintonisando bo programa tan gusta. Médiko, misionero, bionaturista. I awe meinta, kerido oyente, nos tin bon notisia pa bo. I awe meinta, kerido oyente, nos tin ku bisa nos oyente ku e produktonan nobo nobo a kaba di yega ayera for di Peru, fresku fresku di e mihó kalidat di produkto hamas ku a trapa pia riba suela di Kòrsou, e suplementonan di bio naturista di e mihó biólogo di mundu ku ta señor Blas Silva. Rekonosé komo e mihó biólogo di henter Latinoamérika, prensa latino a skoh'é ya na vários okashon komo e mihó biólogo di henter Latinoamérika. Bo sa lokual Messi ku Ronaldo ta pa futbòl? Esei Blas Silva ta pa suplementonan natural. Blas Silva si tin e konosementu ya di mas amplio ya den henter Latinoamerica. Nos ta papiando di biyones di hende ya ku konosé tur yerba, tur mata ya medisinal. E konosé nan tur. E tin e mihó formulanan. Ke desir, ora bo usa produkto di bionaturista bo sa sigur ku ta e nivel di mas altu di yerbanan, ya, di konosementu di yerbanan, di e formulanan di mas mihó hinká den otro mihó kompilá bo tin. Anto Tambe di e mihó kalidat na mundu. Bionaturista, bo por google e, por fabor, google e, bai riba internet, buska bionaturista, bo ta ripará ku ta esun di e kalidat di mas haltu na mundu. Ke disi, ora bo usa un produkto di bionaturista, bo sa sigur ku e ta konfiabel, ya, ku e ta di mihó kalidat, ku bo tin garantia, ya, ku bo ta bira bon. Bo ta bira bon sigur, pasobra e formula di Blas Silva e ta funciona sigur, e ta haci locual e ta bisa. Y awe nos tin testimonio di esaki tambe. Actualmente, kerido oyente, ya, si bo ta un persona cu bo ke baha di peso, ami ta mas encanta cu e producto aki, con e hendenan ta asina encanta, ya, cu e resultado ku nan ta hañando. Pasobra mi sa tambe ku pa años, dékadanan, hendenan ta buskando nan suplimentonan, ya, produktonan pa baha nan di peso i nan no ta logra. Bo ta hendenan, ya, nan ta baha di peso, bolbe subi bèk, etsetera. Esaki no. Esaki ta baha bo rápidamente, e fórmula di Blas Silva. E ta baha bo rápidamente, e ta 100% natural, di puro yerbanan kompilá den otro, ya, e ta baha bo 3 kilo pa siman, ke si 12 kilo bo ta baha pa luna. Anto hopi hende bisa nan mes a stop, nan di: "No, no, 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 stop, ya, mi ke baha mas", ya. Anto e produkto aki ta baha bo di bèrdat. Tende un testimonio aki awe meinta. Ok, saludo na cada uno. Saludo. Loke ta pasa ta lo siguiente, esaki ta mi testimonio. Mi a bin akinan, mi a cumpra. Eigenlijk mi deseo tabata ta pa mi por baha mi peso. Bo a tende? Anto mi a cumpra e producto aki, no di e Factory X, anto mi tin cu bisa cu e ta funciona. Den un siman mi a baha 3 kilo Tende? y mi ta hopi hopi contento, hopi satisfecho cu e producto aki, pasobra cu prome biaha cu m'a usa un producto anto cu di berdad mi a mira e resultado. Ke mi ta encurasha tur, pero tur hende, no pa bunitesa, pero mas bien pa nos salud, pa nos por tin nos peso manera mester ta. Si bo tin bo peso manera e mester ta, anto mi ta encurasha bo pa bo por busca e producto aki na Bio Naturista. Factor X, Factor X, revolucion den mundo di medicina natural, medico misionero, si, ofreciendo e mihor suplemento cu hamas a trapa pia riba suelo di Corsou pa locual ta bahamento di peso. Factor X, e ta baha bo 12 kilo pa luna, kerido oyente. Bo ta baha, bo ta haña bo salud bek, bo ta haña bo estatura bek, bo ta haña bo figura bek, e pañanan ta pas bo bek, e pañanan cu asina tanto bo a cumpra cu asina tanto smaak, ya cual a bira perta pa bo awor, pasobra bo a hincha, bo a gorda. Anto awor, e Factor X, den un luna, bo por bisti bo pañanan bek, kerido oyente. Den un luna bo ta baha 12 kilo, bo a tende? E dama baha 3 kilo den un luna, bebiendo Factor X. Busk'e awe mes, kerido oyente. Bo ta haña 120 capsula den un boter bunita asina. Bo ta haña naturalmente na Bio Naturista su tienda, e winkel na Rio Canario, weg number 7. Nos ta caminda antes tabata Hotel La Pé na Rio Canario, net dilanti di e pomp di gasolin di Vandis. Net na entrada di e pomp di gasolin chiki di Vandis. Bo ta haña Bio Naturista, e winkel di salud. Busk'e awe mes, kerido oyente. Fresco, fresco, a caba di yega. Yerbanan fresco, fresco, efectivo, eficiente, garantisa, confiabel y sigur di Bio Naturista. Nos number di telefon ta 526 52 32. Kerido oyente, debe sabi un secreto. E productonan di Bio Naturista Factor X, Factor X ta bay rapido. Ya, busca di bo lihe, kerido oyente. Pasobra nan ta bay mane pan cayente. Busca di bo. Ya, pa bo tambe baha bo peso. Tur hende ta contento cune. Tur hende cu a use ta papia bon di dje. Busk'e awe mes. Factor X su nomber ta pa bo baha di peso. Sigur, sigur, garantisa ta Factor X bo mester ta. Busk'e awe mes. Y otro producto, kerido oyente, cu hendenan ta asina contento cune. Ta e suplemento ku ta yuda bo haña bo mente bèk, pa mantené bo memoria na lugá, pa bo stòp di lubidá, stòp di lubidá. Ya, lubidamentu ta masha kanaya. Hendenan, ya, e ta hasi bo tristu ora bo, mira ke ruman, tin un kos ku por kansa bo, no? Ta ora bo ta lubidá, anto lubidá djaki pei, kerido oyente. P'esei awe meinta nos tin pa bo un suplemento ku yama Maca Negra di Peru e ta. Pa bo hañ'é bo tin ku subi 4000 meter haltu, ke disi pone diestres Sero di San Cristòfel riba otro pa bo yega 4000 meter haltu, 13 Cristòfel riba otro. Einan bo ta haña e maca negra ta krese. Solamente ei riba bo ta hañ'el. Anto nos a bah'é for ei riba pa trese Kòrsou pa bo, pa bo por haña bo mente bèk, pa bo por mantené bo sano wisio, pa bo por rekòrdá kosnan, pa bo no lubidá. Skucha un testimonio kinan di un dama di 72 aña di edat, di Banda Bou e ta. Hendenan di Banda Bou no sa gaña. Bon dia, mi ta un señora di 72 aña. Mi tabata lubida masha hopi mes. Mi tabata lubida djaki pei. For di dia mi a cuminsa bebe Maca Negra, mi no ta lubida mas. Mi ta corda tur cos, mi sa tur cos. Mi ta conseha cada hende cu ta lubida liye, usa Maca Negra di Bionaturista. Bo ta atende? Bo ta atende si no, kerido oyente? Bo atende ki e dama di e ta conseha cada hende cu ta lubida pa usa Maca Negra. Liye, usa Maca Negra di Bionaturista. Amen amen. Buskele awe mes kerido oyente, e ta fabuloso, ya, e ta extraordinario, e ta bendiciona. Buska bo Maca Negra kerido oyente pa bo mente keda na luga. Na Bionaturista na Rio Canarioweg 7. Bai awor aki, e ta habri awor aki. Nos ta habri tur dia for di nuebe or di meinta trempan, ya, pa mitar i un di merdia. Nos ta tuma un pausa, habri bek 2 or. Nos ta habri bek 2 or di merdia pa 5 or djatardi. Busk'el awe mes. Maca Negra su nomber ta pa stop bo di lubida. Na Bionaturista bo mester ta. Bionaturista ta di nos tur e ta. Corda ta na e radio aki Medico Misionero Ananse, Bionaturista Ananse ta di bo e ta, ta bo sostene, ta bo apoye. Ta bo dun'é forsa i awe bo tin'é na bo disposishon. Ta di bo e ta. Bionaturista ta di nos tur e ta. Busk'é awe mes. Bo Maca Negra. Anto tende, nos tin mas testimonio tambe di Maca Negra. Ya. Awor nos tin unu di un wela di 93 aña. Maca Negra ta bon pa mucha. Pa hendenan adulto i tambe pa hendenan ansiano, pa hendenan grandi tambe, skucha e testimonio ki ta. Felis dia oyentenan, awe mi kier a komparti ku boso un eksperensia personal pa ku mi wela. Mi wela tin 92 aña i e ta den begin stadium di e malesa Alzheimer. Nos a purba de todo, pero nos a disidí pa nos a bin purba ku e Maca Negra di Bionaturista, Cual nos tin cu bisa cu nos ta hopi satisfecho pasobra den menos cu un siman di tempo ya wela ta hopi hopi bon bek, e no ta lubida mas, e ta reconoce nos, e ta echt gewoon hopi on y e ta hasta bisa nos cu e no ta sinti dolor mas. Dus nos ta hopi hopi agradecido cu Bionaturista y mi ta kere cu sigur sigur nos lo sigui bini pa e Maca Negra. Nos ta recomenda esaki sigur. Amen. Bo tende? Den 4 dia, wela ku no tabata rekordá su yunan, su nietonan mas, a haña su mente bèk, a haña su tino bèk. Ta maravioso. Dios bendishoná bo awe meinta, kerido oyente, sí, ku bo pone bo konfiansa den e produktonan di Bionaturista. Bo ta haña nan solamente na Rio Canarioweg 7. Ya, nos ta net enfrente di e pòmp di gasolin di Vandis na Rio Canario. E pòmp di gasolin chikitu ku ta na banda enanan di Monte Carmelo. Ya. Anto nos ta nèt na su entrada. Kaminda antes tabata tin e hotel no. Hotel La Paix. Einan nos ta. Bini unu bini tur. Nos ta abrí for di nuebe or di meinta te ku mitar di un di merdia i di dos or pa sinku or. Awe nos ta keda abrí te sinku or. Djasabra nos ta será. Un boka bisa otro pa bini bionaturista, kerido oyente. Sí, einan nan bo ta haña bo salú garantisá. Tende, hopi hende tambe sufriendo di sanger abou. Ya, nos tin un testimonio di hendenan ku ta sufri di sanger abou. Ya, ta bon pa nos bisa nos hendenan, skucha e testimonio aki. Bon dia. Bon dia. Aki mi ta pidi Dios un fortalesa grandi pa mi trese un testimonio aki. Mi ta pidi Dios danki pa motibu ku mi tabata sinti mal komo tres luna largu di drumi na kama di mi kabes ku no kere laga mi lanta. Tur kos mi rumannan ta bin yuda mi pa hasi, trese kuminda mi yu mi ruman. Mi ta gradisi Dios ku awor aki mi tabata sinti bai dòkter mi ta haña un remedi pero e remedinan no a yuda mi. Despues mi ta pensa ata Barsi, mi ruman Barsi. Mi a yama Barsi, mesora el a yega aki ku un remedi pa mi. El a puntra mi, Bo sa tin di sanger abou tambe? Mi a bis'é, Si. E di mi ta trese remedi. Manera el a trese remedi, mi a bebe un bòter. Mi ta lanta fuertemente riba mi pia. Mi ta gradisí Dios grandemente p'esei, grandemente pa Barsi, pa su remedinan. Einan mi ta pidi Dios pa tur hende ku ta skucha mi, serka Barsi nos ta kura. No tin otro riba dje. Danki nos ta yama na Dios. Mi ta pidi Dios danki tur mi rumannan di iglesia ku hasi orashon pa mi grandemente ku mi por a bai iglesia siman ku a kaba aki ku tur a keda masha kontentu ku mi a yega iglesia. Mi ta gradisi Dios p'esei. Danki mi ta yama un bia mas danki na Barsi. Amen. Gloria na Dios Abebenta kerido oyente ba tendele Hendenan ku ta sufri di sanger abou, bo ta debel, bo ta swak, ya. Bo a usa tur kos, e no a yuda bo. Bin serka médiko misionero, bin na bionaturista, bo ta haña bo vitamina. Bo tende? E dama tin tres luna durma na kama, kabes ta bira swak, e no por lanta, ta su rumannan ta kushiná, trese kuminda p'e. E dama aki tin un yu muhé kasá, hende gra, sa, ku su kas grandi, etsetera, ya. E ta drumí na kama i nan debel debel ta bayendo ruman. Dios a manda nos, el a yama nos, nos a bai serka dje. Mesora Dios ta inspirá nos, ta kiko falt'é. I el a lanta mesora for e kama, kerido oyente. Bo mes ta tendele. E ta gradisí Dios awe meinta. Nos tambe ta gradisí Dios pasobra ta di dje e yerbanan ta. Ta di dje e matanan ta. Ta Dios a traha e matanan pa nos komo suplementonan pa sana nos. Ya, ta nos a lubidá riba nan. Ya, pero ta esakinan Dios a traha pa nos salú. Yerbanan, raisnan di mata, ya, blachinan, esakinan pa nos salú. I bionaturista ta master den esaki. Nos ta eksperto, ya, den suplementonan natural. I nos tin tambe awe meinta, kerido oyente, pa hendenan, ya, e kamu kamu, kamu kamu, buskele awe mes, e riega fresku fresku, e mihó suplemento pa lanta bo weerstand, ya, e kamu kamu, kerido oyente, ya, tremendamente bon. Nos tene, ya, kapsulanan tin vitamina C di mas haltu na mundu, e ta bon pa bo stoma, bon pa hala rosea, bon kontra di grip, bon kontra di covid, bon kontra di verkoud, bon kontra di kanser, bon kontra di malesanan, tur malesa e ta kombatí. Kamu kamu, busk'ele, kerido oyente, na Bio Naturistas so bo ta hañ'ele. Di Blas Silva e ta, e mihó biólogo na mundu. Kalidat superior, kalidat, ya, garantisá. I awe meinta, kerido oyente, nos ta hasi delivery tambe. Bel nos, sinku bintiseis, sinkuentidos, trintidos. Sinku bintiseis, sinkuentidos, trintidos. I awe meinta nos tin tambe e testimonio di un hende ku ta sufriendo di e manera ki ya e ta duna bo testimonio den kiko el a pasa den. Su wesunan a gasta, wesunan gastá. Dolornan di inflamashon, dolor di wesu, dolor di múskulo, kerido oyente. Artritis tambe kompañá ku reumatismo. Anto e mihó suplemento ku bo por haña ku ta hasi tur e kosnan ei, ku ta yena bo jointsnan, e tin chòintrantin den dje. E tin glucosimina den dje, natural, puro natural. E mió suplemento ku ta duna bo resultado rápidamente, ekstraordinario, kerido oyente. Pasobra Dios ta ku nos tambe. Ta p'esei nos ta haña resultadonan mas lia ku tur otro. Nos tin Diesnuebe aña ta prediká e palabra di Dios na e radio aki. Tur hende konosé nos ku nos ta ku Dios. No ta ku hende ta ku Dios lali lali, un tiki awe, otro aña atrobe, aki dos aña. No, no. Tur dia, tur ora, tur momento ku Dios. P'esei nos ta bendishoná tambe. Bo tambe ke e bendishon ei? Hasi meskos ku nos. Pasa henter dia ku Dios. Halsa Dios. Bendishoná e nòmber di Dios. Obedesé Dios. Ta fiel ku Dios. Stima Dios. I Dios ta bendishoná bo. Sigur sigur, pasobra Dios e ta mas ku bon. Skucha e testimonio ki di e manera aki, kiko e suplimentonan, e milager ku e suplimentonan di Dios a hasi pa e manera kinan. Skucha e testimonio. Bon dia oyentenan. Bon dia. Mi ta bai duna un esperencia cu mi ta tin usando un di e productonan di Bio Naturista. Ta asina cu mi tin un rudia cu ta gasta. Sí. Mi rudia ta dje gasta ey te cu el a cuminsa cay parti paden, ta hala bay parti Serio? paden. Wow. Anto scuchando e programanan. Di Angel Barsi di Bio Naturista. Mi a disidí na bini pa mi haña un solushon i mi a haña e remedi Cartílago de Tiburon. Anto mi a usa esaki ya ménos ku den un siman di tempu ya mi a mira e diferensha. Ku mi rudia a bira règt règt. Bon! Anto mi ta tin un problema tambe ku e no ta dobla bai abou kompletu. Awor sí m'a sinti ku el a bira règt anto plus e ta dobla kompletu. Aleluya! Anto mi a mi ta rekomendá tur persona ku tin un problema no importá kiko e ta. Akudí na bionaturista pa bo haña bo solushon. Lo e yuda bo sigur sigur. Ami ta masha kontentu mes ku mi a tuma e inisiativa di bai asina ku mi por haña solushon pa mi rudia. Amen. Pa tendele pa tur hende ku tin problema ku joints, si, of wesu gastá, of doló di múskulo, of doló di rudia, pia hinchá, ya, bin buska bo kartílago de tiburon. Kòrda tambe, kerido oyente, ku bo ta haña solamente na Bionaturista. E marka Bionaturista ta esun number un na mundu, mundialmente, ya, na China, na Berlin, na Alemania, na Peru, na Merka, ya, tur e kamindanan aki, ya, Bionaturista number uno na mundu, den mihó kalidat na mundu. Kerido oyente, nos ta bendishoná tur hende ta biniendo na Bionaturista na Rio Canario wèg, tur hende haña e direkshon. Un boka bisa otro, kerido oyente. Bo konosé un hende ku ta sufriendo di un malesa, kualke malesa ke ta, ya. Malesa di mal sirkulashon di sanger, pia ta kue kram, pia ta hinchá sin kebá, pia ta kima òf deden tof. Tur esakinan usa bo vari, e vari ta tremendamente bon ya pa sirkulashon di sanger, ta habri bo ardunan, saka e kolesteròl afó, modo ku e ardunan, e sanger ta sirkulá, e ta drecha tur ardu den bo kurpa, ardu di kurason, ardu di kabes, tur esakinan vari, vari bo tin mester, vari ta pone bo bida hari bèk, ya. I tambe nos tin pa hendenan ku tin problema ku nir, ya, bo tin problema ku nir, akinan bo nir ta wòrdu drecha. Problema ku preshon haltu, nos tin suplemento pa baha preshon haltu, pa kolesteròl ku ta haltu, ya. Nos tin tambe pa hendenan ku ke sali na estado pero no por sali na estado, prinsipalmente muchanan yòn ku a kasa, ya. Nos tin tambe pa potensia pa kabayero, nos tin pa problema ku nir, problema ku kanser, nos tin pa hendenan ku epilepsia, nos tin pa hendenan ku konstipashon, ya, hendenan ku tin será di kurpa. Tur esakinan bo ta haña na Bionaturista na Rio Canarioweg shete, kaminda antes tabata Hotel La Paix. Bo ta kòrda na Rio Canario tin un hotel einan nèt dilanti dje pòmp di gasolin? Einan, Hotel La Paix, einan nos ta. Ya, na Bionaturista na Rio Canarioweg shete. Nos telefòn ta sinku 26 52 32. Kòrda nos tin e suplemento tambe pa krese kabei. Nos tin tambe esun pa yena peso, ya. Kòrda nos tin pa yena peso. Nos tin esun pa hendenan ku no por drumi anochi tambe. Esun tambe pa muchanan ku ta hiper, muchanan ku no ke sinta ketu, ya. Esaki nos tin pa gas tambe, hendenan ku tin problema ku gas. Kòrda riba nos produkto DNAB, e mihó suplemento ku ta baha bo nivel di suku. Tur esakinan nos tin, kerido oyente. Dios bendiciona bo y last but not least, corda riba nos druppel di wowo miel de angelita, gota milagrosa, ya, cu ta kita catarata den bo wowo, cu ta baha presion di wowo, ya, pa wowonan cu ta wazig. Corda, tene cuenta, nos ta bay presenta e testimonio di hendenan cu a usa e gota pa wowo cu ta kita catarata, Ku ta kita karni den wowo, ku ta kita wowo wazig, wowo ku ta skur, wowo ku ta basha awa, wowo ku ta seku, wowo ku ta kima, wowo ku tin inflamashon. Un solo gota ta hasi tur e milagernan aki pareu. Puro natural e ta. Ya, na Bionaturista bo ta hañ'é. Salba bo wowo, kuida bo bista ku Bionaturista ta di nos tur e ta. I asina aki nos a yega na fin di bo programa Médiko misionero, bionaturista, tabata un placer pa por sirbi bo, kerido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta 92.7 FM. Pasa un feliz dia. Nos ta invita bo pa bishita Bionaturista awe mes, awowo. Nos ta habri, nos ta sera awe sinku or dja tardi. I nos ta invitá bo pa keda den sintonia di bo radio emisora ku e mihó programashon ku ta bai kontinuá. Sí, ku nos amiga i kolega, señora Marjorie Noor, ku e mihó programashon di músikanan variá, romántiko, alentador, animador, sí, dushi! Sí, manera e sopor, bo mes sa, mai di mangusá. Awe meinta mai di Radio Delta ku dushi programa. Keda den sintonia. Pasa un felis dia. Dudui.